Guys, ito pala yung tinatawag na kumong sa amin. Guys, ito pala yung huli kong kumong kanina. Titingnan natin kung gaano kataba. Luto na. Sarap to. Sarap. Sorry. Yung sabaw. Grabe naman si Idol. Teka, kumong. So. So guys, titingnan natin kung mataba pa rin. Taba pa rin talaga. Dilaw-dilaw. Yan guys. Lagyan natin suka. Guys, galigi. Yan natin. Bis.